Ne Yapsak'tan merhabalar. Bu haftanın kültür sanat ajandasıyla bir kez daha birlikteyiz. İsterseniz önce geçtiğimiz haftaya bakalım neler oldu. Hemen önümüzdeki haftaya bağlayacağım. Çünkü geçtiğimiz hafta evet film festivali başladı ve sürüyor. Bu hafta sonu da güzel filmler izleyebilirsiniz. Ben bu hafta sadece 2 film izleyebildim. Özellikle müzisyenlere bayıldım. Kesinlikle Müzisyenler filmini hani sanata meraklıysanız, müziğe meraklıysanız, orkestraların arkasında neler oluyor ya da sanatçı egosu nasıl yönetilir ya da nedir gibi soruların cevaplarını da aldığımız bir Fransız filmi ve çok eğlenceli bir taraftan da. O yüzden ben çok keyifle izledim. Özellikle tavsiye ediyorum ve film festivali ile ilgili detaylara geleceğiz. Ama bu haftanın önemli olaylarından bir tanesi de daha önce de duyurmuştuk, röportajını da yapmıştık sevgili Deniz'le birlikte. Blue TV Max oldu. 15 Nisan'da zaten açıklamışlardı Blue TV'nin Max olacağını ve sonunda Blue TV Max'e taşındı. Böylesi daha doğru galiba. Blue TV'nin Max'e taşındığı ve daha geniş bir içerikle artık Blue TV ile değil Max'i izlemeye başlayacağız. Warner Bros. Discovery'nin çok geniş içerik yelpazesini Max'te izleyeceğiz ve Magarsos'un son 2 bölümü Max'e taşındı. Onun dışında yeni Türk yapımları da var. Güzel müjdeler verdiler bize. Kaos'un Anatomisi, Yasmin ve Feride dahil olmak üzere pek çok kaliteli içeriği Max'te izlemeyi de bekliyoruz bir taraftan. Yıl içinde yayına girecek diğer içeriklerse İlk Göktürk, Prens'in 3. sezonu ve Çekiç ve Gül bir Behzat Ç. hikayesinin 3. sezonu yine Max'te olacak. Ayrıca spor seviyorsanız, bir spor severseniz Max'te çok iyi spor içeriklerinde olacağının müjdesi verildi. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce Blue TV'nin Max'e taşınacağı müjdesini Londra'dan vermiştik ve Londra'da Türkiye Başkan Yardımcısı, yerli orijinal yapımlar, ulusal kanallar ve dijital platform operasyon lideri Deniz Şaşmaz Oflaz'la bu konuyu konuşmuş, uzun uzun sohbet etmiştik. Zaten Aysun Öz'le başka şeylerin içerisinde programın içeriğine bakarsanız sevgili Deniz Oflaz'la röportajımızı ve ayrıntılı bilgiyi de orada tekrar izleyebilirsiniz. Evet, bundan sonra geçen hafta izlediğim başka ki umarım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda tekrarlanır diye düşünüyorum. Anadolu Sigorta'nın 100. yılı çok güzel bir şovla kutlandı. 100 yıllık imza adındaki bu şovda sevgili Birce Akalay, Salih Bademci ve Sertab Erener vardı. Sanat, sahne yönetmenliği ve koreografisini Beyhan Murphy'nin, müzik direktörlüğünü Tulu Tırpan'ın üstlendiği bu 100 yıllık imza gösterisi Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığımız zor durumları, depremleri, yangınları ve pek çok felaketin nasıl üstesinden gelindiğinin de hatırlatıldığı aynı zamanda müzikli bir şovdu. Sertab Erener müthiş sesiyle bizi müzikle birlikte bir geçmişte yolculuğa çıkardı. Birce Akalay ve Salih Bademci teatral güçlerini kullanarak, yeri geldiğinde dans ederek, yeri geldiğinde konuşarak, yeri geldiğinde de şarkı söyleyerek bizi geçmişte bir yolculuğa çıkardılar. O yüzden hem Anadolu Sigorta'nın 100. yılını kutluyoruz. Çünkü yine İş Bankası gibi, ki İş Bankası iştiraki zaten Anadolu Sigorta'da, Atatürk'ün imzasıyla kurulmuş Anadolu Sigorta'nın 100. yılını biz de tekrar kutluyoruz ve bence bu show bu kadar emek. Çünkü içerisinde dediğim gibi kocaman bir zaten dans topluluğu var. Danslar, şarkılar, müzikler, çok güzel bir müzikaldi. Tekrarının olmasını, tekrar gösterilmesini diliyorum ki çok güzel canlandırmalar da vardı dijital olarak. Atatürk'ü görüyoruz zaten, karşımızda birden beliriyor. O zaman zaten o gözyaşlarını tutmak zor oldu. Bunu da söyleyebilirim. Özellikle Zeybek sahnesi herkesin tüylerini diken diken etti. Ama dediğim gibi danslı, müzikli çok güzel bir tarih anlatımıydı doğrusu. Tekrar Anadolu Sigorta'nın 100. yaşını kutluyoruz. Geçen hafta katıldığım ve izlediğim etkinliklerden bir tanesiydi. Tebrik ederim. Bir tanesi de bugün ben gittim, bugün gezdim. Bugün ilk ön gösterim günüydü. CI Bloom açıldı, Lütfi Kırdar
da şehrin merkezinde açıkçası Lütfi Kırdar'da olması ve bu kadar kolay ulaşmamız Contemporary İstanbul Bloom'a hepimize iyi geldi. Zaten öyle bir pozitif enerjiyle gittik ve neticede Lütfi Kırdar'ın bir sergi salonu olması sebebiyle zaten o amaçla yapılması vesilesiyle bir kere orada kendimizi iyi hissediyoruz. Eserler daha iyi görünüyor. Çok daha rahat izleyebiliyoruz, gezebiliyoruz sergiyi. Onun dışında galiba birbirimizi de biraz özlemişiz. Kolay günlerden geçmiyoruz neticede. Tüm bu zor günleri aşarken yani sanat her zaman iyi gelir, birleştirir falan diyoruz. Bunu birazcık artık hani jenerik gibi söylüyoruz ama gerçekten de öyle. Evet, birlikte olmak, iyi hissettirmesi sanatın çok güzel bir şey. Neticede önemli işlerinden, önemli görevlerinden biri. Evet. Ama bence daha da önemlisi sanatın olan biteni anlatma gücü ve gelecekten haber verme gücü çok daha önemli. O yüzden de her ne olursa olsun özellikle de bu zor günlerde demokrasi anlamında, hak hukuk anlamında zor günler yaşadığımız bu dönemde sanat bence en iyi ilaç diye düşünüyorum. Gençler de sanatın etrafında buluşmayı seviyor, ondan güç almayı seviyor. Bugün oradaki topluluk da öyle bir enerjiyle oradaydı. Herkes merakla sergileri gezdi, sanatçılarla konuştu. Ben de pek çok arkadaşımı, sanatçı arkadaşımı, gazeteci arkadaşımı, küratör arkadaşımı, iş dünyasından önemli isimleri gördüm. Birlikte olmak, sarılmak iyi geldi doğrusu. CI Bloom bu sene 16-20 Nisan tarihleri arasında Lütfi Kırdar Kongre ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştiriliyor. Ve öğrencilere bu sene güzel bir iyilik ve yenilik yapmışlar. Bu yıl ilk defa 17-18 Nisan tarihlerinde saat 18'de 20 arasında ücretsiz olarak gezilebilecek. Evet, CI Bloom bu sene 17-18 Nisan tarihlerinde akşam saat 6 ile 8 arasında yani 18 ile saat 20 arasında öğrencilere ücretsiz. Buradan bunun altını çizelim. Ve 25 galeri katılıyor. Oldukça kompakt bir fuar olmuş bu sene. Çok da kolay gezilebiliyor. 263 sanatçının 520 eseri var. Oldukça renkli işler bu arada. Ve iyi bir sergi, iyi bir fuar, iyi bir edisyon olduğunu söylemek mümkün. Ve şimdi haftalık ajandamıza geçelim. Ama önce Didoş'um bir kahve alabilir miyim? Oldu şimdi hemen. Veriyorum. Teşekkür ederim. Evet. Haftalık ajandamıza neyle başlayalım? Ne izlesek de mi başlasak? Neyle başlasak? Ne izlesek? Ne izlesek de başlayalım. Ne izlesek? Bu hafta ne izlesek diyorsanız, evet biliyorsunuz İKSV'nin İstanbul Film Festivali devam ediyor. Geçen hafta Kerem Ayan'la çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik ve onu zaten bulabilirsiniz. Ne yapsak özel diye bir bölüm hazırladık. Ayrıca tamamen ajandadan bağımsız olarak o bölümü de YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Film festivali devam ediyor. Necmi Sancak'ın ilk uzun metraj filmi Ayşe İstanbul Film Festivali'nde 44. İstanbul Film Festivali'nde premierini yapacak. Biliyorsunuz aslında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nden hatırlarsınız. Çünkü en iyi ilk film, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu ve film yön en iyi yönetmen ödülünü almıştı Ayşe filmi. Ayrıca Kahire Film Festivali'nden de en iyi sanatsal katkı ödülünü almıştı. O yüzden bu filmi oradan hatırlayacaksınız. Gösteriliyor şu anda film festivali kapsamında. Premier yapıyor. Premier yapan başka bir filmde İstanbul Film Festivali kapsamında Adresi Olmayan Ev filmi. Ne zaman? 18 Nisan'da gösterimi var. Premier yapan pek çok film var zaten İstanbul Film Festivali'nde. Benim önüme düşen 2 tanesini söylemiş oldum ama zaten daha geniş bilgiye dediğim gibi Kerem Ayan'la İstanbul Film Festivali sohbetimizde bulabilirsiniz. Onun dışında dijital platformlara isterseniz bakalım ne var. Dijital platformlarda hazır Max'ten bahsetmişken Magarsus'u tekrar hatırlatmak istiyorum. Oldukça heyecanlı gidiyor zaten. Son 2 bölümü de Max'te izleyebilirsiniz Magarsus'un. Ayrıca Magarsus ekibiyle yaptığımız o keyifli sohbeti de yine videolarımız arasında bulabilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Röportajımızı da izleyin. Magarsus'u da izleyin.
Evet, onun dışında film önerilerine gelirsek Special Correspondence'ı önermek istiyorum. Eğlenceli bir film, kafa dağıtmak için bence iyi bir alternatif olabilir. 2016 yapımı, belki izlemişsinizdir ama ne izlesem diye uzun uzun düşünmenize gerek yok. Ben size bunu önermek istiyorum. Bu film bir gazeteciliğin arka planı filmi gibi bir şey ama biraz absürt tarafları da var doğrusu. Pasaportlarını kaybettikleri için aralarında didişen iki muhabirin sanki savaş yerindeymiş gibi bir tezgah kurarlar ve savaş yerinden bildiriyorlarmış gibi bir kurgu içine girerler ve bu kurdukları tezgah bir süre sonra tabii ki ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştırırlar. Zaman zaman hani böyle küçük şeyler yapılır her meslekte ama bu biraz enteresan doğrusu. 1 saat 41 dakika çok kolay çıtır çıtır izleyebileceğiniz bir film. Ve bu filmi Netflix'te izleyebilirsiniz. Şimdiki film önerim de Netflix'ten Velvet Buzzsaw. Bu da 2019 yapımı bir film ve Dolby Vision ve HD olarak izleyebileceğiniz, teknik olarak da güçlü bir film. Bu da sanat dünyasının arka planını anlatan bir film diyebiliriz. Olmuyor değildir mutlaka bu tip şeyler. Gerçeklikten de yola çıkarak, biraz da abartılarak, neticede kurgu bu çekilen bir film. Bunu da eğlenceli bir yapım olarak nitelendirebiliriz. Sanat dünyasının, özellikle bu galeri sisteminin, tablo alıp satmaların arka planını gösteriyor. Korkulan bir eleştirmenin, soğuk bir galeri sahibinin ve hırslı bir asistanın kısa süre önce ölen bir ressamın tablolarını havada kapması korkunç sonuçlara yol açar diye de bir tanıtımı var. Yani boş zamanınızda yine böyle çıtır çıtır izleyebileceğiniz, işte ilk önerdiğim biraz gazeteciliğin arka planları, dehlizleriydi. Bu da sanat dünyasının biraz arka planları ve dehlizleri. Burada da işin içinde medya var, sanat dünyası var. Dolayısıyla böyle hoş vakit geçirebileceğiniz bir film. Evet, son filmde bunu geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ederken aklıma geldi. Eskiden izlediğim bir filmdi. Şimdi platformlarda var mı bilmiyorum ama Jüri Üyesi No 2. Jüri Üyesi No 2 de Amerika'daki bu jüri sisteminin nasıl bir matematikle oluşturulduğu ve nasıl da aslında kullanılabilecek bir yapı haline de getirildiğini anlatan, Amerikan yargı sisteminin arka planını anlatan bir film. Bu filmi çok ilgiyle izlemiştim. Ne olacağını böyle merak ederken ekrana yapıştım diyebilirim. Evet, Clint Eastwood'un filmi. 2024 yapımı. Rastlarsanız, denk gelirseniz, eğer burada da gösterime giren sinemalar olursa ben de ayrıca zaten izlemenizi tavsiye ederim. Bilgilendirmek de isterim giren sinemalar konusunda. Ne izlesek de bu kadar. Bu haftanın filmleri. Haftanın filmlerinden sonra tiyatro oyunlarına geçmeye ne dersiniz? Bu hafta Saint-Péchery sahnesinden başlayalım istiyorum. Saint-Péchery'de 18 Nisan Cuma günü kim var orada? Muhsin Bey'in Son Hamleti. Saat 20.30'da Saint-Péchery sahnesinde olacak. Enteresan bir oyun, ben izlemedim ama Cuma günü yetişebilirsem izlemek istiyorum. Haftalardır biliyorsunuz şehir tiyatrolarının büyük Türkiye turnesine çıktığını söylüyoruz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları 7 bölge ve onlarca şehir gezerken şimdi sıra Diyarbakır'a geldi. Haldun Taner'in yazdığı, Yelda Baskın'ın yönettiği Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım oyunu 20 Nisan Pazar günü saat 15'te ve saat 20'de Diyarbakır Sezai Karakoç Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nda seyircisiyle buluşacak. Büyük Türkiye turnesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Büyük Türkiye turnesi Eskişehir, Ankara, Diyarbakır'ın ardından Antalya, Gaziantep, Van illerini kapsayacak şekilde de turnesine devam edecek. 110 yaşındaki bu 100 yılı devirmiş tiyatromuz. Evet, şimdi büyükler için bu kadar öneride bulunduktan sonra 23 Nisan yaklaşıyor ve 23 Nisan haftasında çocuklar için neler var? Çocuklar için bir kültür sanat ajandası da tabii ki hazırladık. Siz de çocuklarınızla birlikte ya da yeğenlerinizle, kuzenlerinizle birlikte bu etkinliklere katılabilirsiniz. Çocuklarla yapılan etkinliklerin tadı bir başka oluyor doğrusu. Onların o enerjisine eşlik etmek çok iyi geliyor ve özellikle de çocukları bir sanat faaliyetine götürüyorsanız daha da iyi tabii ki. Şimdi çocuklarla ne yapabilirsiniz? En son şehir tiyatroları demiştik.
vermiştik. Hadi oradan devam edelim. Şehir tiyatroları bu yıl 39.sunu düzenliyor Çocuk Şenliği'nin. 20 Nisan Pazar günü saat 12'de başlayacak Çocuk Şenliği. Ve şenlik boyunca Sesler Ülkesi, Çöpsüz Dünya, Fındık Kıran, Masal, Sevdalı Bulut, Şabo Müzikali. Şabo Müzikali bu arada Kocaeli Şehir Tiyatroları'ndan geliyor. Konuk bir oyun. Eskişehir Şehir Tiyatroları'ndan gelen konuk oyunsa Ben de Uçabilirim. Tüm bu oyunlar çocuklarla buluşacak. Bu arada şehir tiyatrolarının çocuk eğitim birimi de 90 yaşında olmuş. Tabii kendi 110 yaşında olunca çocuk eğitim biriminde 90 yaşında olması ne güzel. Ve birbirinden renkli oyunlar dışında atölyeler de gerçekleştirecek. Bu atölyeler de çocuklar için çok faydalı biliyorsunuz. Doçent Doktor Bülent Sezgin'in düzenlediği Oyun ve Tiyatroyla Düşlere Yolculuk, Yonca İnal, Iris Ekşi'nin düzenlediği Yer mi Gök mü Deniz mi Dağ mı, Nevin Köksal Yatman'ın düzenlediği Renkli Maskelerle Geri Dönüşüm Atölyesi, Özgür Atkın'ın düzenlediği Karagöz Atölyesi Gölgenin Sihirli Dünyasına Katıl, Hamit Erentürk'ün düzenlediği Beden Perküsyon Hareket Dramaturjisi, İrem Ulugün'ün düzenlediği Hareket ve Doğaçlama Atölyesi, Derya Yıldırım'ın düzenlediği Bir Hikaye Bir Dünya, Dilan Mine'nin düzenlediği Uğurlu Mesk Atölyesi ve oyunlar ücretsiz, atölyeler de ücretsiz biliyorsunuz. Bu etkinliklere katılabilmek için şehirtiyatroları.ibb.istanbul ya da biletini al adresleri üzerinden biletler temin edilebilir. Yani bu etkinlikler ücretsiz ama biletlerini almanız, yani bir aslında rezervasyon yaptırmış olmanız gerekiyor. Hangi oyun nerede oynayacağı gelince şehir tiyatrolarında 20-22 Nisan'da Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde Sesler Ülkesi var 4 yaş üzerindeki çocuklar için. Çöpsüz Dünya yine 4 yaş üzerindeki çocuklar için 22 Nisan'da Kağıthane Sadabat sahnesinde olacak. Fındık Kıran 7 yaş üzerindeki çocuklar için 20-21 Nisan'da Ümraniye sahnesinde. Masal 5 yaş üzerindeki çocuklar için 20, 21 ve 22 Nisan'da Beylikdüzü Rasim Öztekin sahnesinde. Sevdalı Bulut yine 5 yaş üzerindeki çocuklar için 22-23 Nisan'da olacak. Şabo Müzikali 5 yaş üzerindeki çocuklar için 21 Nisan'da Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde. Ben de Uçabilirim Eskişehir Şehir Tiyatroları'nın konuk oyunu 21 Nisan'da Kağıthane Küçük Kemal Çocuk Tiyatrosu sahnesinde. Atölyelerse Oyun ve Tiyatroyla Düşlere Yolculuk 22 Nisan Salı günü Muhsin Ertuğrul sahnesinde. Yer mi Gök mü Deniz mi Dağ mı 7-12 yaş grubu çocuklar için 22 Nisan'da Ümraniye sahnesinde. Renkli Maskelerle Geri Dönüşüm Atölyesi, ki bu geri dönüşüm atölyeleri çok verimli geçiyor bence. 22 Nisan'da Kağıthane Sadabat sahnesinde. Karagöz Atölyesi Gölgenin Sihirli Dünyasına Katıl 8 yaş üzeri çocuklar için 21 Nisan'da Kağıthane Sadabat sahnesinde. Beden Perküsyon Hareket Dramaturjisi ise 9 yaş üzerindeki çocuklar için Beylikdüzü'nde 21 Nisan'da Beylikdüzü Rasim Öztekin sahnesinde olacak. Hareket ve Doğaçlama Atölyesi ise 8 yaş üzerindeki çocuklar için 21 Nisan'da Muhsin Ertuğrul, Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde olacak. Bir Hikaye Bin Dünya 7-9 yaş arasındaki çocuklar için 21 Nisan'da Ümraniye sahnesinde ve Mandal Kukla Atölyesi 7 yaş üzerindeki çocuklar için 22 Nisan'da Beylikdüzü Rasim Öztekin sahnesinde olacak ve tüm bu oyunlar saat 12'de oynanacak ve atölyeler gerçekleşecek. Evet, şehir tiyatrolarının çocuklar için oyunları ve atölyeleri bunlardı. Şimdi İstiklal Caddesi'ne doğru Meşer'e gidelim, ne dersiniz? Biliyorsunuz Meşer'de Hikaye İstanbul'da geçiyor sergisi var ve bu kapsamda çocuklar için farklı bir atölye çalışması var. Özellikle bunu almak istedim. 7-12 yaş arasındaki çocuklar için çok sevecekler bunu. Çünkü stop motion atölyesi, çok meraklı çocuklar. Ellerindeki tabletlerle, bilgisayarlarla bir şeyler yapmaya, onlar üzerinde çalışmaya. Meşer'in stop motion atölyesi 7-12 yaşındaki çocuklar için gerçekleşiyor ve 19 Nisan'da düzenleniyor. 19 Nisan Cumartesi günü saat
13.30'da gerçekleşecek ve bunun için kayıt yaptırmanız gerekiyor. kayıt@mesher.org adresinden yaptırabilirsiniz. İstiklal Caddesi'nde İş Bankası Resim Heykel Müzesi'nde çok güzel sergiler olduğu gibi çocuklar için de çok güzel etkinlikler, büyükler için de güzel etkinlikler var ama çocuklar için de çok verimli atölyeler gerçekleştiriliyor. 23 Nisan haftasında neler var? Hadi birlikte ona bakalım. 20 Nisan'da Ressamların İzinde 8-12 yaş çocukları için saat 17'de. 23 Nisan, tam da 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda kartpostal atölyesi var. Renkli mektuplar 7-10 yaş arası çocuklar için saat 14'te. Yine 23 Nisan Çarşamba günü Benim Fırçamdan atölyesi 6-9 yaş çocuklar için saat 16'da ve 27 Nisan Çarşamba günü renklerle canlanan 23 Nisan atölyesi var. 6-9 yaş arasındaki çocuklar için saat 13'te ve ücretsiz. İş Bankası Resim Heykel Müzesi'ndeki tüm bu etkinlikler ücretsiz ama kayıt yaptırmak için işsanat.com.tr adresine girmeniz ve bir kayıt yapmanız gerekiyor sadece. Ve çocuklar için de bu güzel etkinliklere katılmanız yeterli. Evet, çocuklar için başka neler var? Sabancı Müzesi'nde de çocuklar için pek çok atölye var. Müzede açık atölye 6-10 yaş arasındaki çocuklar için 23 Nisan Çarşamba günü 11 ile 12.30 arasında. Bir portreden fazlası atölyesi 8-10 yaş arasındaki çocuklar için yine 23 Nisan Çarşamba günü saat 13 ile 15 arasında. Müzede açık atölye 10-14 yaş arasındaki çocuklar için 23 Nisan Çarşamba günü 16-17.30 saatleri arasında gerçekleşecek. Evet, 23 Nisan haftasında Borusan Contemporary'de neler var bakalım. Onların da çocuk atölyeleri oldukça keyifli geçiyor. Nefes almayı unutma. 19 Nisan Cumartesi günü saat 11 ile 12 arasında 4-6 yaş arasındaki miniklerimiz için Şehri Hareketlendir atölyesi yine 19 Nisan Cumartesi günü 12.30-13.30 saatleri arasında 4-6 yaş grubundaki yine çocuklarımız için. Tren Perili Köşk'ten kalkıyor. Çuf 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 atölyesi ise 20 Nisan Pazar günü 11-13 saatleri arasında 7-8 yaş grubundaki çocuklarımız için. Yine Tren Perili Köşk'ten kalkıyor. Çuf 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 atölyesi 20 Nisan Pazar günü 14 ile 16 arasında. Bu kez 9-10 yaş grubu çocuklarımız için. Perili Köşk'te 23 Nisan coşkusuysa 26 Nisan Cumartesi günü 11-12 saatleri arasında 6-8 yaş çocuklar için. 8-12 yaş grubu çocuklar için Perili Köşk'te 23 Nisan coşkusuysa 26 Nisan Cumartesi günü 13 ile 14 saatleri arasında gerçekleşecek. 23 Nisan haftasında çocuklarla birlikte yapılabilecek ve bunların hepsi ücretsiz. Sadece kayıt yapmanız gerekiyor. İlgili sanat kurumunun internet sitesine girerseniz kayıt yaptırıp gidebilirsiniz ücretsiz olarak. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için evet bu atölyeler çok güzel ama bir de güzel konser dinleyelim çocuklarla derseniz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi konser salonlarından bir tanesi. Akustiği en iyi konser salonlarından bir tanesi. Zaten 2 tane var. Biri de İzmir'de. Ahmet Adnan Saygun konser salonu. İkisi de çok iyi akustiğe sahip. Buralarda konser dinlemek müthiş oluyor. O yüzden de çocukları mutlaka vaktiniz varsa, yakınlarda oturuyorsanız bu konsere götürün derim. Çünkü buradaki konseri Nil Venditti yönetecek. Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın biliyorsunuz bu seneki şefi Nil Venditti. Onunla da röportajımızı yine videolarımız arasında, röportajlarımız arasında bulabilirsiniz. Nil'i de mutlaka şimdiye kadar tanımadıysanız sizinle tanıştırmak isterim. Çok başarılı, genç bir orkestra şefi. Nil 19 Nisan Cumartesi günü saat 14'te CRR Senfoni Orkestrası'yla ve genç solistlerle bir konser verecek. Can Ekin Buçukoğlu piyanoda, Deniz Ozan Çelik kemanda, Amine Bengisu Ateş klarnette, Balkız Mercan Erulu'a violonselle eşlik edecek. Evet, Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası Nil Venditti yönetiminde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı özel konserinin ilk bölümü klasik müzik tarihinin en güçlü eserlerinden seçilen konçertoların birinci bölümleri seslendirilecek ve Nil her zamanki gibi tüm konserlerde olduğu gibi büyüklere de açıklıyor zaten tüm o parçaların, eserlerin ne anlattığı, hangi duyguyla yazıldığı, kimin yazdığını,
hangi çağda yazdığını, hangi duyguyla yazdığını çok güzel kendi üslubuyla anlatıyor. Çocuklar için de bunu çok keyifle anlatacaktır. İkinci bölümde ise konserin ikinci yarısındaysa Mendelssohn'un Senfoni No. 5 reformasyon yapıtı icra edilecek. Bence çocuklarınızla birlikte kaçırmamanız gereken bir konser. Tekrar tarihi hatırlatayım. 19 Nisan Cumartesi günü saat 14'te Cemal Reşit Rey konser salonunda crrkonsersalonu.ibb.istanbul adresinden de konser biletlerini temin edebilirsiniz. Evet, çocuklar için ajandayı da böylece ekleye elimizden geldiği kadar geniş yapmaya çalıştık. İzmir'de de aynı zamanda daha önceki haftalarda da söylediğim gibi Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde çocuklar için 23 Nisan kapsamında güzel konserler ve etkinlikler olacak. Evet, çocuk ajandasından sonra kitaplarımıza dönelim. Ne dersiniz? Böyle nefis bir kahve eşliğinde, mis kokulu bir kahve eşliğinde kitap okumak kadar keyifli bir şey var mı? Belki senfoni dinlemek olabilir benim için. Yine kahve eşliğinde olsa ne güzel olur ama tabii senfoni dinlerken kahve içmek de pek hoş olmuyor doğrusu. Ama arada çıkıp birkaç yudum kahve içmek niye olmasın? Kahvemizi alıyoruz. Ve sanat dedik, bir sürü sanat aktivitesinden bahsettik. Kitaplarda da bu hafta 2 tane sanat kitabı önermek istedim. Ara ara benim de açıp okuduğum, farklı zamanla bu neydi ya da şöyle bir şey okumuştum bir geri döneyim dediğim ve bir sürü yerini de niye katladığımı sonradan da hatırlamadığım ama öyle olur ya bir şeye geliriz, araştırırız, altını çizeriz ama hangi zamanda niye bunun altını çizdim ya da niye bunu katladım diye hatırlamayız. Öyle pek çok kitap var böyle elimin altında duran. Onlardan bir tanesi Manet Sembolik Devrim. Manet Sembolik Devrim iletişim yayınlarından çıkan bir kitap. Yeni bir kitap değil ama benim başvurduğum kitaplardan bir tanesi. O yüzden söylemek istedim. İlk baskısı 2023'te yapılmıştı. Hala raflarda vardır. Mutlaka bulabilirsiniz. Biliyorsunuz Manet için kendinden önceki ressamlarla bağını koparmış, bugün içinde yaşadığımız dönemi başlatan ressam olarak da anılan bir ressam ve onun gözünden, onun bakış açısından Sembolik Devrim faydalı bir sanat kitabı. Modern sanat konusunda da merak ettiğiniz pek çok sorunun, 101 sorunun cevabını alacağınız 101 soruda modern sanat kitabı Suzanna Parçın ve Say yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu da geçen yıl çıkan kitaplardan bir tanesi. Modern sanat nedir? Modern sanat hangi dönemi kapsar? Klasik modernizm ne zaman başlar? Güncel ya da çağdaş sanattan söz edebilir miyiz? Sanat için sanat ifadesinden ne anlıyoruz? Müze sanatı nedir gibi böyle başlayıp hem sanatçı grupları ve sanatçı kişilikler, sanat akımları, soyutlama, eserler ve malzemeler, modern mimari, sanat ve siyaset, sanatta kadınlar, sanat ve bilim, sanat piyasası, sanat eğitimi gibi pek çok sorunun cevabı var. 101 soruda Modern Sanat kitabında Say yayınlarından çıkmış. Bir de bu hafta bitkilerle ilgili birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi geçen haftalarda elime geçen. Bu da çok enteresan ve henüz daha çok sadece karıştırdım, okumaya başlayamadım ama merak ettiğim pek çok bitki mitolojide ne anlama geliyor onu bulabileceğimiz ve faydalanabileceğimiz kitaplardan bir tanesi. Dünya mitolojilerinde bitkiler, Özgür Sinan Cömert'in uzun araştırmalar ve uzun bir çalışma sonucunda çıkmış oldukça kalın bir kitabı ve arka kapağında da mitolojik hikayeleri sever misiniz diyorlar. Yüzyıllardır heykellere, resimlere, tablolara ilham veren mitolojik sahneler, mitoloji sevenlerin gönüllerine tat kurmaya aday bu kitapta bir araya geliyor diyorlar. Ve mitoloji deyince sadece antik Yunan ve Roma mitolojileri değil, Çin, Hint, Japon mitolojilerinden İskandinav ve Latin Amerika mitolojilerine uzanan birçok hikaye var içinde. Bu da yeni çıkan bir kitap Mundi yayınlarından ve çok teşekkür ederim. Benim için de imzalamışlar. Mitlerin arasında bir yolculuğa çıkarken doğanın büyüsünü hissetmeniz dileğiyle diye. Çok teşekkür ediyorum Özgür Cömert ve Sinan Cömert'e.
Bence çok ilginç, çok enteresan ve çok faydalanacağımız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Tabii bitkiler deyince yine geçtiğimiz aylarda yine Mundi'den çıkan bir kitap ama daha bu programa başlamamıştık, söyleyememiştim. Sevgili Fem Güçlü Türk'ün Bitkilerle İyi Geçinme Rehberi. Evet, Bitkilerle İyi Geçinme Rehberi, sanki sevgili Fem bunu benim için yazmış diye düşündüm elime geçtiğinde. Fem'le uzun yıllar öncesinden tanışıyoruz. Kendisi Bernard Lafemme PR ajansını sevgili Berna ile birlikte kurmuş. Daha sonra da kendini bitkilere vermişti ve İstanbul'dan kendini bitkilere adayacağı, doğayla iç içe evine göçmüştü. Tam burada benim gibi bitkilerden çok anlamayan, onları hani ne kadar su vereceğim, hangi güneşte tutmalıyım, ya ben kaktüs bile yetiştiremem, kaktüs bile büyütemem, hepsi ölüyor diyenler için yazmış. Ve başlangıç seviyesinde ve ileri seviyeye kadar da pek çok bilgi var. O yüzden işte toprağın hazırlanmasından bakımına pek çok detay var. Bitkini seç, adını öğren, memleketini sor, toprağını hazırla, saksısını seç, ortamı ayarla, sulama düzeni, çoğalt, besle, bakımını yap, derdini dinle, iyileştir, davetsiz misafirlerden koru, alet edevat, pratik öneriler, bitki kataloğu, bitki isimleri gibi pek çok detay. Dediğim gibi bitkilerle iyi geçinme rehberi bence hepimizin evinde olması gereken bir kitap. Sevgili Fem'in de eline sağlık. Onun dışında da bu arada hiç farkında değilim ama bütün kitapları Mundi'den seçmişim. Yani ilk iki sanat kitabının dışında zaten bu iki bitkilerle ilgili kitap Mundi'dendi. Sevgili Pınar Çelikel'in Oksijenin eki O2'nin yayın yönetmeni sevgili Pınar Çelikel'in, benim de çok eskiden gazeteci arkadaşım. Mesleğin ilk yıllarından beri tanışıyoruz ve birlikte de dirsek çürütmüşlüğümüz vardır. Pınar Çelikel'in Katre kitabı. Aslında bunu Mart'ta önermek istiyordum Kadınlar Günü vesilesiyle. Ama bir şeyleri böyle kenara ayırıp ondan sonra da kaybolursunuz ya içerisinde. Biraz benimki öyle, hesap kitapları böyle ayrı ayrı koyuyorum. Ondan sonra da karıştırıyorum bir şeylere bakarken ve bazen böyle zamanını kaçırabiliyorum. Pınar Katre'de farklı kadınların hikayelerini anlatıyor ve o kadınların hikayeleri de aslında bir yerde toplanıyor. Tüm bu kadın hikayeleri bizi çeşitli noktalarda da birleştiriyor. Pınar'dan bahsetmişken yine 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde Pınar'ın Spotify'a yüklediği Türk tiyatrosunda Necdet Mahfi Ayral isimli podcast'inden bahsetmek istiyorum. Pınar 2003 yılında Türk tiyatrosunun büyük ismi Necdet Mahfi Bey ile Nehir Söyleşi yapmak için, ki o yıllarda Nehir Söyleşi kitapları çok meşhur, 2 ay boyunca her salı evine gidiyor ve uzun uzun konuşuyorlar. Sonuçta daha kitabı tamamlamadan büyük usta aramızdan ayrılıyor 2004 yılında. O yüzden kitap tamamlanamıyor. Ve bu projeyi Pınar yıllar sonra elinde böyle ses kayıtları olunca, ki o dönem hatırlıyorum, şimdi hep telefonlara kaydediyoruz sesleri ama kayıt cihazlarımız olurdu. O büyük kocaman ses kayıt cihazlarına kaydettiği bu sesleri Dünya Tiyatrolar Günü'nde de podcast haline getiriyor ve Spotify'a ve Apple Music'e yüklüyor. Türk tiyatrosu ile ilgili pek çok detayı Pınar'ın bu podcast'inde bulabilirsiniz. Üstelik çok da güzel tasarlanmış bir podcast. Mutlaka dinleyin derim. 9 bölüm halinde. Evet, bizden bu haftalık bu kadar. Yine çok uzattım. Daha söylenecek çok şey var. Söylenecek çok kitap var. Bahsedilecek çok kitap var. Ama bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar başka bir Ne Yapsak programında buluşmak üzere. Size güzel bir hafta diliyorum. Sanatla, etkinlikle dolu ve 23 Nisan'ınız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız da kutlu olsun. Unutmayın, 23 Nisan sadece çocuk bayramı değil, aynı zamanda Ulusal Egemenlik Bayramımız ve ulusal egemenliğin ne kadar önemli olduğunu, demokrasinin ne kadar önemli olduğunu, nasıl karnımızın doyurduğunu, nasıl bizi mutlu ettiğini de anladığımız zamanlarda olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun. Çocuk etkinliklerine de tekrar göz atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve önerilerde bulunmayı da unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi haftalar, iyi seyirler.